Recueil de poèmes. Thématique 1. L'amour familial. Poème numéro 1. Victor Hugo. Demain, dès l'aube. Demain, dès l'aube, à l'heure où blanchit la campagne, je partirai. Vois-tu, je sais que tu m'attends. J'irai par la forêt, j'irai par la montagne. Je ne puis demeurer loin de toi plus longtemps. Je marcherai, les yeux fixés sur mes pensées, sans rien voir au dehors, sans entendre aucun bruit, seul, inconnu, le dos courbé, les mains croisées, triste, et le jour sera pour moi comme la nuit. Je ne regarderai ni l'or du soir qui tombe, ni les voiles au loin descendant vers Harfleur. Et quand j'arriverai, je mettrai sur ta tombe un bouquet de houx verts et de bruyères en fleurs. Poème numéro 2, Théodore de Banville, Lorsque ma sœur et moi. Lorsque ma sœur et moi, dans les forêts profondes, nous avions déchiré nos pieds sur les cailloux, en nous baisant au front, tu nous appelais fous, après avoir maudit nos courses vagabondes. Puis, comme un vent d'été confond les fraîches ondes, de deux petits ruisseaux sur un lit calme et doux, lorsque tu nous tenais tous deux sur tes genoux, tu mêlais, en riant, nos chevelures blondes. Et pendant bien longtemps, nous restions là, blottis, heureux, et tu disais parfois, « Oh, cher petit, un jour vous serez grand, et moi je serai vieille. » Les jours se sont enfuis d'un vol mystérieux, mais toujours la jeunesse éclatante et vermeille fleurit dans ton sourire et brille dans tes yeux. Poème numéro 3, Kamel Zerdoumi, à ma mère. Lorsque dans l'espace tout s'éteint, ma mémoire ranime la chaleur de ton corps immobile et ton sourire divin. Ma tendresse aux yeux verts, mon élixir dans mes enfers, reviens, ô ma mère. Je saurais t'accueillir en faisant de ta présence la raison de mon existence et mon suprême divertissement. Lorsque dans mon être se déploie le chagrin et de ténèbres colorent mes jours, je redeviens l'enfant d'hier, sourd au silence du cimetière, que tu prendras par la main. Thématique numéro 2, l'amour raconté par les adolescents. Poème numéro 1, Arthur Rimbaud, ma bohème. Je m'en allais, les poings dans mes poches crevées, mon paletot aussi devenait idéal. J'allais sous le ciel, muse, et j'étais ton féal. Oh, là, là, que d'amour splendide j'ai rêvé. Mon unique culotte avait un large trou. Petit poussé rêveur, j'égrenais dans ma course des rimes. Mon auberge était à la grande ours. Mes étoiles au ciel avaient un doux froufrou. Et je les écoutais, assis au bord des routes, ces bons soirs de septembre où je sentais des gouttes de rosée à mon front, comme un vin de vigueur, où rimant, au milieu des ombres fantastiques, comme des lyres, je tirais les élastiques de mes souliers blessés, un pied près de mon cœur. Poème numéro 2, Prévert, les enfants qui s'aiment. Les enfants qui s'aiment s'embrassent debout contre les portes de la nuit, et les passants qui passent les désignent du doigt. Mais les enfants qui s'aiment ne sont là pour personne, et c'est seulement leur ombre qui tremble dans la nuit, excitant la rage des passants. Leur rage, leur mépris, leur rire et leurs envies. Les enfants qui s'aiment ne sont là pour personne. Ils sont ailleurs, bien plus loin que la nuit, bien plus haut que le jour, dans l'éblouissante clarté de leur premier amour. Poème numéro 3, Sophie d'Arbrouville, Amour de jeune fille. Ma mère, quel beau jour! Tout brille, tout rayonne. Les oiseaux chantent, les fleurs parfument l'air, la rosée s'efface au soleil du matin, et les fils d'argent flottent sur la prairie. Tout semble annoncer qu'il viendra. Mais pourquoi viendrait-il? Sait-il seulement que je l'aime, que je l'attends? Il ne peut pas deviner mes sentiments, je ne lui dis rien, je souris comme les autres, je passe près de lui sans détourner la tête. Qui peut voir ce que cache un cœur?
Tout dans la nature se trahit. La fleur par son parfum, la source par sa fraîcheur. Mais moi, je suis invisible à ses yeux. Mon amour est muet. Il n'a ni couleur, ni voix. Et maintenant, le jour baisse. Je comprends qu'il ne viendra pas. Adieu à lui, qui ne saura jamais ce que j'ai ressenti. Je ne l'attendrai plus. Pourtant, je prierai pour son bonheur. S'il est heureux un jour sans en comprendre la raison, peut-être Dieu lui dira « Un cœur priait pour toi et t'a donné son bonheur ». Thématique numéro 3, l'amour mélancolique. Poème numéro 1, Verlaine, mon rêve familier. Je fais souvent ce rêve étrange et pénétrant d'une femme inconnue et que j'aime et qui m'aime, et qui n'est chaque fois ni tout à fait la même, ni tout à fait une autre, et m'aime et me comprend. Car elle me comprend, et mon cœur transparent pour elle seul, hélas, cesse d'être un problème. Pour elle seule, et les moiteurs de mon front blême, elle seule sait les rafraîchir, en pleurant. Est-elle brune, blonde ou rousse? Je l'ignore. Son nom? Je me souviens qu'il est doux et sonore, comme ceux des aimés que la vie exila. Son regard est pareil au regard des statues, et pour sa voix, lointaine et calme et grave, elle a l'inflexion des voix chères qui se sont tues. Poème numéro 2, Marceline Desbordes-Valmore, Les séparés, n'écris pas. N'écris pas, je suis triste et je voudrais m'éteindre. Les beaux étés sans toi, c'est la nuit sans flambeau. J'ai refermé mes bras qui ne peuvent t'atteindre, et frapper à mon cœur, c'est frapper au tombeau. N'écris pas, n'écris pas, n'apprenons qu'à mourir à nous-mêmes, ne demande qu'à Dieu, qu'à toi, si je t'aimais. Au fond de ton absence, écouter que tu m'aimes, c'est entendre le ciel sans y monter jamais. N'écris pas, je te crains, j'ai peur de ma mémoire, elle a gardé ta voix qui m'appelle souvent. Ne montre pas l'eau vive à qui ne peut la boire. Une chère écriture est un portrait vivant. N'écris pas ces deux mots que je n'ose plus lire. Il semble que ta voix les répand sur mon cœur, que je les vois brûler à travers ton sourire. Il semble qu'un baiser les empreint sur mon cœur. N'écris pas. Poème numéro 3, Apollinaire, la colombe poignardée et le jet d'eau. Douce figure poignardée, chères lèvres fleuries, Mia, Mareille, Yette, Laurie, Annie et toi, Marie, où êtes-vous, ô jeune fille? Mais près d'un jet d'eau qui pleure et qui prie, cette colombe s'extasie. Tous les souvenirs de naguère, où sont Rénal, Billy, Dalise, ô mes amis partis en guerre, dont les noms se mélancolisent, jaillissent vers le firmament, comme des pas dans une église, et vos regards en l'eau dormant. Où est Crimtise, qui s'engagea, meurt mélancoliquement? Petites, peut-être sont-ils morts déjà? Où sont-ils, Braque et Max Jacob? De souvenirs mon âme est pleine, de reins aux yeux gris comme l'aube. Le jet d'eau pleure sur ma peine. Ceux qui sont partis à la guerre, au nord se battent maintenant. Le soir tombe, ô sanglante mer, jardin où saigne abondamment le laurier rose, fleur guerrière. Thématique numéro 4, l'amour amical. Poème numéro 1, Félix Arvert, sonnet à mon ami R. J'avais toujours rêvé le bonheur en ménage, comme un port où le cœur, trop longtemps agité, vient trouver à la fin d'un long pèlerinage un dernier jour de calme et de sérénité. Une femme modeste, à peu près de mon âge, et deux petits-enfants jouant à son côté. Un cercle peu nombreux d'amis du voisinage et de joyeux propos dans les beaux soirs d'été.
J'abandonnai l'amour à la jeunesse ardente, je voulais une amie, une âme confidente, où cacher mes chagrins, qu'elle seule aurait lus. Le ciel m'a donné plus que je n'osais prétendre. L'amitié, par le temps, a pris un nom plus tendre, et l'amour arriva qu'on ne l'attendait plus. Poème numéro 2, Nadia Ben Slima, Son nid. Quelque part, je t'ai choisi, comme mon arbre jumeau, tu es né sur un nuage, rose et bleuet, et de ton rire tu as saupoudré mon enfance nominale. Tu es dans l'équation de ma vie, un hommage collatéral d'une beauté sincère, main dans la main, et toujours le jasmin. Poème numéro 3, Montaigne, parce que c'était lui, parce que c'était moi. Notre amitié ne s'explique par aucune cause extérieure. Elle est née d'elle-même, dans une conformité de caractère et une alchimie naturelle. Je ne saurais dire pourquoi je l'aimais, sinon que c'était lui et qu'il m'aimait parce que c'était moi.